Aled, o'n i'n gwybod pwy oedd ti ten bore yma, boi. Wel, yna, dwi hynny mynd wir, ges i ambell i e-bost gan Boomerang yn dweud bod ti'n dod, ond ti'n bod nes i fi nabod ti. Ond nawr bod fi yn nabod ti'n dweud, byddai'n edrych yn eiddgar am bopeth oedd wedi wneud, a byddai'n edrych ymlaen i glywed beth i dyfarnu fi am pethau fel dyle Obama gael ei ailethol, ydy Dafydd Ellis Thomas yn post-nationalist alternative politician, fel mae'n gweud oedd ma fe ar Daily Post, ydy'r geiaf yma eto am y trydydd flwyddyn yn olynol yn mynd i fod yn rhywllyd ac yn eithafol, a phethau eraill, llawer sgafnach fel, ti'n bod, beth yw dyfodol Pontypridd? Lle dwi? Rwy'n studio y Clwb Cymraeg. Sori, fi yn studio. Ydy'r ffordd yn gwrw yn dy fi? Hang on. Na ni. Back to horizontal mode. Fi heb bod yn neud fideos ers tua 80 miliwn o flynyddoedd nawr, felly mae'n neis bod no, fi'n meddwl. Gobeithio bod Dyma'r unig camera sydd da fi ar hyn o bryd, sef camera iPod. A fi methu gweld yn hunan, felly gobeithio fi'n edrych yn olygus. Fi wrth i wneud sioe. Kind of da tua 30 eiliad i fynd tan bod fi wneud rhywbeth yn fyw. So, chi eisiau gweld fi wneud rhywbeth yn fyw? Come on. Fi'n wneud rhywbeth yn fyw. Come on. Right, hang on. Chi'n mynd i gweld fi'n wneud rhywbeth yn fyw. Fi'n mynd i fod yn fyw unrhyw eiliad. Right, hang on. 10 eiliad. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Helo a chroeso'r Clwb Cymraeg gyda fi ar y Illtud. Fi sy'n ma am y 3 awr nesa. Wel, beth sy'n dod mlaen ar y sioe? Digon o bethau. Ond cyn bod fi'n sôn am popeth sy'n dod lan, beth am cael bach o Alistair James gyda Angel. And that, my friend, is how radio is done. Felly fi wedi cychwyn y sioe yma gyda can perthnosol iawn i fi, sef Hey Sexy. Helo, ac ymddiheriadur y geithiau am safon y fideo sy'n dod. Helo eto. Nes i ymuno â'r Clwb Cymraeg nôl yn 2008, sioe Gymraeg lleol i Rhondda Gyntaf ar GTFM. Fi wedi bod yn trydar amdano fe trwy'r amser, ac i fod yn onest, mae wedi bod yn rhan anferthol o fy mywyd i. Fi wedi bod yn mwynhau gallu recordio caneuon a fi wedi bod yn mwynhau gallu cyflwyno a popeth fel yna ar sioe. Fi wedi cyfweld â pobl. Fi wedi meddwl pwy fi wedi cyfweld. Fi wedi cyfweld â John Ogwen. So mos fain fi'n caru fe, ond sa'n gael halu am hon, a fi'n myfyriwr, fi angen yr arian. Wel, fi wedi bod yn neud Clwb Cymraeg, sioe radio lleol ers tua 5 mlynedd nawr, so mae'n neis. Mae'n neis. Un o'r pethau fi'n hoffi mwy amdano fe yw just y ffaith bod mae dy fi ryddid i beth fi moyn am 2 awr. Dyma list ar gyfer heddiw so far yna. Fi yn mynd i newid honestly, achos mae yna cwbl o stinkers ar y ffordd ddan. Yn benna, fi jyst yn edrych am rhywbeth i wneud yn yr amser mae nawr a maes bi, achos dwi mas yn waith i fi. Fi adro o brifysgol, sdim da fi unrhyw beth i wneud, a bydde fe neis wneud rhywbeth, ta? Sa'n siŵr os mae'r ongl am yn ei weithio o gwbl. Felly fi wedi bod yn neud radio am tua 5 mlynedd nawr, fi wedi bod yn neud yn y lle ma. Just cwrdd holl kind of pethau fi defnyddio, y decks a stuff. A fi'n enjoy fe. Lots, ydw. Fi rili yn, a fi'n gysgu ffilms really cool o stuff hefyd, gweld. Ar hyn o bryd mae'n newyddio ymlaen, so dal ni'n mynd ôl i sioe fi. 20 seconds remaining, wir. Right, coming off. To contact GTFM's podcast room, you can call 406 111, or you can email news@gtfm.co.uk, and that's your local news. Tywydd. I'm Simon Collins. T'ma be, neith hwnna tro. Na ni, jokes. Mae'n gwylym sy'n mlaen ar hyn o bryd. Sa'n, wel, fi'n licio i. Unrhyw beth fi'n licio i. Maes B! Mae Maes B ar y ffordd lan, dwi e? Fi methu aros am Maes B, mae'n dweud. So ma, so lan yn y gogledd, ond bydde'n fi'n siŵr.
beth sy'n mlaen â chi? Fi'n gwybod fi bod yn neud un o'r un oes a chi'n siŵr wedi sylwi fi wedi newid lot achos ers i fi wneud fideo fi wedi bod i Aberystwyth a wedi gorffen a wedi paso y flwyddyn gyntaf byddwch chi'n falch o wybod. Fi'n falch o wybod y fe. Fi sy'n mlaen â chi di. Achos symlod i fi ddweud i chi. I fi wedi cael syndod ar ôl wneud tua beth bydde fe, 3 blynedd o'r fideos ma a sy'n clywed i fi beth i weid i chi. Fi angen meddwl am profiadau newydd a peth allan i sôn amdano chi a fi'n teimlo'n wael iawn bod fi ddim i ddiweid i chi. Be sydd wedi digwydd i fi? Fi yn prospectus Coleg Cymraeg, byddwch chi'n falle hapus o wybod, so os chi'n edrych ar tudalen naill ai 58 neu 71, un o'r rhif yna, mae llun o fi'n gwedi fel hon. Ynddo fe. So, mae hwnna'n digwydd. Hang on, omnod o tywyllwch neu... diar, mae'n golem ngwyneb i, mae'n very unflattering. Mae'n o'r gwylio yn cael geg i'n eiliad. Dyna oedd Main o'r Gwilym, gyda 18 game. Reit, nesa ar y sioe mae dan ni cwbl esblysiebau i chi, a wedyn Ser yn Bren, dan amor. So dyma fi yn cyflwyno radio. Fi wedi bod yn neud hwnna'n 5 mlynedd nawr. Fysa'n gwyno gofio, achos fi'n caru'r job sydd da fi. Mae'n briliant, honestly. Mae fe'n briliant. Un o'r holl peth i fi wneud yw... mae fel just... Fi wedi arfer dy wneud mae'n cymryd o hwyl a... Wel, mae just yn bloody fab, really, ti'n fa? Fel mae hi. Or her. So... Yn odd, fi wedi troi'n adolyn, os unrhyw beth. Fi heb troi'n adolyn, honestly. Fi dal yn plentyn. Ond, wel, god, fi'n llachar. Fi'n dywyll. Ni problemau dechnegol yn y trwyddo. Gosh, mae'n anodd cael... Ti'n be? I do not envy the cameraman's job. Fi yw'r cameraman, siwr fe, mae pob clywel troi beth wneud. Dyma'r Clwb Cymraeg. Fi'n neud 2 awr hon ar ben fy hunan wrthos ma, a sy'n clywed o fi beth i wneud. So, ond yna, fi'n mynd i golygu'r fideo ma. Probably fori, probably fel di Mercher, achos pob nos Mawrth mae'n sioe, 7:10, gtfm.co.uk, ac os chi'n moyn alyn request, mail at gtfm.co.uk, neu os chi'n moyn trydan ni at Clwb Cymraeg, mae'n bosib i chi wneud, please, achos, wel, so ni'n cael cyfnod o'r request yn iawn fi'n cael. Na gwydio fel yna. Dan amor sy'n chwarae nawr enni. As I did say earlier. So, yeah. Mae theatr yn dod no. Mae'n cool. Sa'n bod yn rhan o fe. Lenny. Fi'n meddwl fi'n rhy hen. So, chi'n hoffi Chris fi? Chris ar gyfer Cwr Pant y Celyn. Ia. Neis, da. So, sy'n lot o fi dweud i chi, a fi'n teimlo wael. Chi wedi gweld fi'r stwn sadon? Fi'n neud stwn sadon ola fi di sadon ma. So fi'n gobeithio gai ddim yn stwnsio. Ond gen i weld, mae'n digon o sians byddwn ni yn. Sa'n mo'n cael yn stwnsio. So fi'n mynd i wneud 2 awr o sioe. Ond mae'n neis gweld chi. Erbyn wythnos nesa, byddwn ni wedi wneud fideo arall gobeithio. A gobeithio fi'n o lot o hwyl. Ond fi'n addo mwyn unrhyw beth bydde yna definitely digon o fideos. Wel, bydd yna digon o fideos y maes bu ei hun. Yn ywedig, achos fi'n meddwl ar y dyn Mercher bod... Fideos Aled, chi'n gwylio fideos Aled. Falle fi ddim yn bod dweud yna. Na, sy'n ots, fi wedi dweud yna nawr. Mae hwn ddim yn fyw, ond fi wedi dweud yna nawr, mae'n rhy hwyr. Fi'n mynd i sôn lot mwy am Aberystwyth yn y fideos nesaf. Gwbl atgofion siwr o fod, na beth yn ei synwyr. Really, dylwn ni ddim wneud sioe nesaf. Gosh, fi'n fyw! Helo, chi'n gwrando i Aledsvlogs ar y Clwb Cymraeg. Dyna oedd Ser yn Bren dan amor. Nesaf, mae dan ni Rhoces, Fflir Dafydd a bydd y dachi ar ôl hwn i sôn am bach o teledu'r wythnos. So mae fe, fi angen canolbwyntio ar gweithio. Na i weld chi, pan na i weld chi, without further ado fi'n mynd i actually weithio. Iawn. Henffych beirdd neu rhywbeth. Swn yn neis yn o'r gwbl. A mwynhewch i chi'n. A os ti ddim yn gweld chi tan y fideo nesa, peidiwch yn neud rhywbeth drwg, peidiwch aregu at ein bobl, a cofio bita 5 ffrwyth pob dydd. Diolch, nos da, a bore da, a
a phopeth. Ydych chi yn gwylio fideos Aledsvlogs?